Gwobr farddoniaeth Prifysgol Aberystwyth. Hel Llys yn y Glaw, Griffith Owen, Barddas. Dal dy dir. Dyma gymuned ddedwydd a'i goriad aur ar Gaerdydd. Ond er mwynhau ffrindiau ffraith a hiodledd cenedlaeth ifanc, daw hiraeth ofer am hogyn fel blodyn bler fy'n rebel, fy'n dal ei dir. Wyfalltyd nawr heb filltir sgwâr, a hegar gweld hogyn yn dadmer ei her ei hun. Hogyn llun yn ymbellau, a'i ryddid yn ddiwreiddiau. Nes draw, Mererid Hopwood, Gomer. Alaw. Nid yw'r gân o hyd ar goedd, mae alaw na chliw'r miloedd. Un alaw hwnt i'r miliwn o ser, hwnt i'r amser hwn. Alaw na llrin eiliad roedd iaith yn rhyddhad. Hi ddaw i'r galon lonydd a'i dawns ar awel y dydd. Cân wag rhwng pell ag agos, naw i'r neb, na'r dydd, na'r nos y dôn. Na dim amdani, na ffordd hon o'm cyffwrdd i. Eiliadau tragwyddol, Ken Williams, Gwasg y Bwthyn. Ynys. Pob un sy'n ynys weithiau, pam fo'r tonau'n curo'r glannau a'r treithau'n greithiau gwymon fel cydwybod wedi'r storm. Unig yw'r oriau hynny cyn daw eto fân donau crych i gosi'r graith ac i fwytho'r wirif lefn o draeth. Unwaith, pan welais ôl troed noeth yn hywod trai, gwyddwn fod trefn a bod rhywun yn rhywle fel bendi geidfran gynt yn pontio dau dir. Ffiglen. Norte, John Gower, Gomer. Efallai nad ydych chi wedi gweld gwlad ar ei ffengliniau, yn erfyn, yn daer, ond dyna oedd Hondi Ragiwa, neu Hondi Blydi Ragiwa, fel yr adnabyddid hi gan ei thrigolion, gan bob enaid byw oedd yn ceisio ennill ei damaid yno, tra roedden nhw'n cysgodi rhag chwythlam yr hael. Yr hael didrigaredd, yr hael anfaddeigar. Byddai'r gwres yn ddo'i hunan yn ddigon i gadw gwlad yn ei chwrcwd, ei gwthio i'r llawr, hyd yn oed. Riviera Rei, Dewi Prysor, y Lolfa. Pryd stopiodd y byd gael parti? Cwestiwn mawr, ond un digon syml. Pam nad oedd pobl yn cael dod ati gilydd i gael hwyl heb ofid na rheole na ffris mynediad, i gael dawnsio a gyfed i fiwsig call drwy'r nos, a hynny heb ddwylo garilas hyll mewn dillad duon yn mynd trwy pycedi ar y ffordd i mewn. Pam nad oedd na lefydd ar gael i hynny ddigwydd? Pam fod hynny'n erbyn y gyfraith? Pam fod hwyl yn anghyfreithlon? Pam, pam, pam? Y Bwthyn, Caryl Lewis, y Lolfa. Roedd y barcud wedi llonyddu fel yr awel. Ei lygaid wedi ei hoelio ar saig oedd yn siffrwd ymysg yr hedyn. Roedd y dydd yn tynnu ei gymffon ato hefyd, a'r nawsyn wedi newid. Gwyliodd Enoch y barcud a'i lygaid gleision dyfrllid. Safai tyddyn isaf yn wag erbyn hyn, yng nghanol y grug porffor, a'r gwyngalch wedi pylu a llwydo. Teimlai Enoch ei wendid hefyd. Fe fethodd ganu heddiw. Roedd ei alar yn gareg drom yn ei wddg. Ac fe aeth yn ôl ddwy neu dair gwaith at lan y bedd, gan wybod y byddai'n rhaid iddo ei gadael yn on y diwedd. Gwobr ffeithiol greadigol y Brifysgol Agored yng Nghymru. Dyddiau olaf Owain Glyn Dŵr, Griffith Aled Williams, y Lolfa. Yn ffenestr y dychymyg yn unig y gallu'r dirnad cyflwr meddwl Owain yn ei flynyddoedd olaf. Ac nid yw'r darlun sy'n ymgynnig yn un braf. Roedd ei golledion personol yn embyd, fe chwalwyd ac fe ddinistrwyd ei deulu.
Fe ddiflannodd ei wraig i garchar Saesnig, ac fe fi farw nifer o'i blant naillai ar faes y gad neu yng Ngharchar. Fe gollodd hefyd ei eiddo a'i diroedd, hen dreftadaeth ei dylwyth. Ble bynnag a sut bynnag y bu farw. Fe all mae gollyngdod i gorff llyddedig ac i ennaid toredig oedd hynny yn y diwedd. Pam na fi Cymru, Seimon Brooks, Gwasg Prifysgol Cymru. Pam nad yw Cymru heddiw'n wlad Gymraeg eich iaith? Pam nad yw Cymru heddiw'n wlad annibynnol? Sut y gallai gwlad a oedd yn 185 dim yn uniaeth Gymraeg dros y rhan fwyaf o'i thiriogaeth, fod o fewn dim i golli'r iaith cyn pen can mlynedd? Diffyg datblygiad mudiad cenedlaethol Cymreig yn ystod y bedwaredd ganrif ar 15 sy'n bennaf gyfrifol am hyn. Hon oedd oes cenedlaetholdeb gwledydd bychain, ond ni chafwyd ymchwydd o'r fath yng Nghymru. East Eitlen Unig, Emyr Glyn Williams, Gomer. Be dwi'n ei olygu yw fod sinema'n gelf, rym o'r bwerus a phwysig a ffeintio, drama, llenyddiaeth a cherfluniaeth. Ac yn y byd bob dydd, canlyniad hyn yw fod y gwyliwr yn cael ei effeithio a'i newid drwy ddod i gysylltiad â'r ffilm yn yr un ffordd ac y mae unrhyw waith celf y medru effeithio arnom ni fel unigolion. I chi gael gwybod? I mi, cyfrwng yw tyledu a chelf yw sinema.